Kompañia Esperansa Timor-Oan inaugura no loke ona ba públiku postu abastesimentu kombustivel lokalizadu iha Mandarin. Tanba durante ne'e taka hela ba públiku, relasiona ho prosesu espansaun ba postu refere ne'ebé hahú iha tinan kotuk. Kompañia nasionál ne'e nu'udar empreza petrolífera Timor-Leste ne'ebé eziste dezde 2000, ezekutivu másimu ba Kompañia Esperansa Timor-Oan, Nilton Telmo Gusmão dos Santos hateten, inaugurasaun ne'e hanesan loke fila fali postu abastesimentu petrolífera Eto nian ne'ebé konstrui iha tinan kotuk, nune'e halo fali konstrusaun foun. Bem, inaugurasaun ida ohin ne'e loke hikas fali postu abastesimentu Eto Mandarin nian, ne'ebé ami taka iha tinan kotuk, hodi bele halo fali konstrusaun foun, para atu bele iha infraestrutura ida ne'ebé ho kondisoens liu, atu presta servisu ne'ebé di'ak liu ba ita-nia kliente sira. Ita hotu hatene, postu abastesimentu Eto Mandarin iha loos estrada protokolu. Tanba ne'e maka ami deside hodi hadi'a tiha kondisoens ida uluk hodi sobu halo fali konstrusaun foun ne'e. Tanba ita-nia rain ukun an tinan 20 liu ona. Estrada protokolu ita mós presiza iha imajen ida di'ak. Tanba ne'e maka ami deside hodi halo konstrusaun foun ne'e. Ita bele haree karik, iha konstrusaun ida-ne'e, ami nein uza muru iha parte oin, ami husik nakloke de'it. Tanba ami konsidera ida-ne'e hanesan espasu públiku, tenke nakloke. I mós tanba ami fiar iha ita-nia estabilidade país nian. Ami fiar estabilidade país nian, maka ami la halo konstrusaun ida modelu hanesan uluk, ita tau muru, taka, hanesan protejidu loos, hanesan ita ta'uk, ida-ne'e ami la halo. Maibé pelo kontráriu, ami loke tanba ami konsidera hanesan espasu públiku, i ami halo investimentu ida-ne'e hodi oferese ba ami-nia kliente sira. Tanba ami-nia kliente sira ne'ebé maka durante tinan barak fiar iha Eto, hodi sosa Eto nia produtu, ami mós hakarak presta servisu ne'ebé di'ak liu, ho infraestrutura ne'ebé di'ak liu ba ami-nia kliente sira. Tanba ne'e ami-nia kliente sira merese atu bele hetan infraestrutura ida di'ak liu. Atu sira bele mai enxe mina ne'e karik, mai enxe ho konveniente liu, iha loja konveniénsia ida para sira bele mós hola sira presiza ne'ebé sira hakarak, iha hahán, fast food ne'ebé sira presiza, presiza atu hola, ba atu uza sira-nia loroloron nian. Tanba ne'e maka ami tau servisus kompletu, iha ne'e, servisus kompletu. I ami espera katak investimentu ne'e ami bele replika mós iha fatin seluk tan. Ida-ne'e parte husi ami-nia kompromisu. I kompromisu ne'ebé maka ami ho ami-nia klientes boot tebes para atu bele presta servisu ne'ebé di'ak liu loroloron. Kompañia petrolífera ne'e rasik iha tipu kombustivel tolu, ne'ebé kompostu husi gazolina RON 98, ho folin dolar 1 sentavu 60, gazolina RON 92, ho folin dolar 1 sentavu 26, no gazoil 10 ppm, ho folin dolar 1 sentavu 33. Timor Post observa katak kompañia petrolífera ne'e inaugura ona tanba ne'e kliente hotu-hotu bele bá enxe ona kombustivel iha Eto Mandarin. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.